Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarík Julai 2022. Azadi TVr fúañti añí Talal Ahmed. Aijjar hóbor. Malaysiat bidecí ham goróiya ókkolé teks adde hókumotor thiañ bóri decór torki gorér hoór ektivist ókkolé. Arkan State ottú dairek Bangladecór fúañti tijarot salu goríbolla soler karwai. Cainaye Bormáre sáat di zaibou buli abar hoiyé uorot táka Chinese diplomats e. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Malaysian Prime Minister Ismail Sabri Yaakube decót bidecí ham goróiya ókkolé Malaysian ókkolór hánar modot far hoói boyan di baade bicí tonkidor cíkar ódde híyan zana giyé. Bidecí ham goróiya ókkolé Malaysiat firi notáke, zará Prime Ministeror hotá mana nozá, ar bidecí ham goróiya ókkolé Malaysiat táibolla hókumotor immigrationor teks der buli ham goróiya ókkolór hókolla mazede Irina Zaviare boyan diyé. 2022or Malaysian bajet mozin hókumote bidecí ham goróiya ókkolóttu 1.7 billion ringgit thiañ teks faiyé dé híyan zana zar. Zaviaror dabi mozin Malaysian Prime Minister Ismailottú bidecí ham goróiya ókkolór teks hín hoçé hóros gorér híyan huá foribó, zará thiañ hínor faida ham goróiya ókkolé nofar buli hoiyé. Gelde cónibare Ismaile boyan diyé dé héçe Malaysian ókkolé teks boredde héntu hánar faida ókkol Bangladecí ham goróiya de Rohingya refugee ókkolé far buli hoiyé. Prime Ministerottú yad gorá foribó dé ki bidecí ham goróiya ókkolé ham gorí decór thiañ foicár hálot thík rakér, ar ham goróiya ókkolé dukkó zindigi gorí bicí hom thiañr bútore ham gorér, zin Malaysian ókkolé honódin nogoríbo buli Irina Zaviare hoiyé. North South Initiative ottú Adrian Pereirar dabi mozin bidecí ham goróiya ókkolé teks di Malaysiare modot gorér, zará hókumote ham goróiya ókkolóre decót aníbolla thiañ, hána de tákar hóros ókkol far buli hoiyé. Bidecí ham goróiya ókkolór hókolla mazede ektivist Andy Hallor hotá mozin Malaysian Prime Ministeror boyan iíne dahádde ki decór politiks hondilla hóraf dé híyan, zará bidecí ham goróiya ókkolé duk gorí Malaysiar torkit híssa rakér buli hoiyé. Rakhine State Chamber of Commerce and Industry, RSCCI r chairman U Ting Ong ur hotá mozin, ei bosóror bútore Arkanottú dairek Bangladecór fúañti tijarot goríbolla hítara karwai gorér buli hoiyé dé híyan zana giyé. Ehón Arkan Stateor Aikka bade Mongdur border bái Bangladecór Teknafot tijarot ókkol gorér, zará samne dairek Sitang bondor loi tijarot salu goríbolla sar buli chairmane hoiyé. Border bái bicí tijarot gorít nofare, ar hodún mal ókkol border bái Bangladecót loi zait nofare, zará híyanolla añára dairek Bangladecór fúañti tijarot cúru goríbolla sar buli U Ting Ong uye boyan diyé. Ar híbar dabi mozin dairek tijarot ókkol cúru goríbolla Arkanot tijarot goróiya de Bangladecí tijarot goróiya ókkol gelde Junor 17 tarík miting solaiyé buli hoiyé. RSCCI or lidaror hotá mozin miting híbat Bangladecór ambassador camil accíl, ar Bangladecót de Bormát tijarot goróiya ókkolé hotá solaiyé buli hoiyé. Bangladecí ambassadoror hotá mozin gelde 2007-8or agreement mozin hítara doijjar rasta bái tijarot goríbolla sar, lekin híyan goitté hókumotottú ham gorá foribó, zará añára bicí kucíc gorí zair buli U Ting Ong uye boyan diyé. Arkan óilde solor state, zará yar age Bangladece Arkanottú soil nokinibó buli hoil, lekin hítara ehón kinibolla monce dahár, ar añára soil zodi dairek Bangladecót de feçái faille Arkanolla faida óibo buli soilor tijarot goré dé Cho Ong Ong boyan diyé. Tijarot goróiya U King Mong giyé dabi mozin Bangladecór fúañti dairek tijarot cúru óile Arkanot bicí Bangladecí ciz ókkol hóssa di kinit faribó, ar tijarot ókkol dunú decólla bála óibo buli hoiyé. Border tijarot ókkol hára hára noó, ziyanolla hodún ciz tijarot gorá nozá, zará border tijarot bála goríbolla foóila dunú decóttu ham gorá foribó, ar añár hísafe hókumotottú Bangladecór fúañti tijarotolla hára hára karwai gorón sa buli U King Mong giyé boyan diyé. Cainaye Bormár zalem militaryre sáat di zaibou, zará nizor moksód adde dhákot decór hefazot gorí zaibou buli hoiyé dé híyan zana giyé. Gelde roibare Cainar foreign minister Wang Yi Bormár zalem militaryr foreign minister Wana Maung Lwin loi dola óiye dé héçe Cainattú Bormálla fúañijja policy asé, ar hín Bormár aam maincólla buli hoiyé. Bormár moksód ókkol fura ófan Cainaye modot gorí zaibou, ar international tokkat Bormáre sáat di zaibou hoi Wang Yiye hoiyé buli zalem military newspaper ókkole leikké. UNESCO World Heritage zaga Bagan ziyán Bormát héçe Wang Yi Wana Maung Lwin loi dola óiye, zará dec bidecór foreign minister hát baror Lancang Mekong Cooperation meetingot camil óibolla aiccé dé asé. Gelde bosór zalem militaryye Bormát power hári loiyé lóti foóila bar Chinese foreign minister Bormá sofor gorédde híyan dahá zar. Bormár zalem militaryye decót zulum adde genocide solaiyé dé hínottú dec bidecór samne basaibolla Caina adde Raciyaye hámica UNot veto estemal goijjé dé asé. Gelde bosór Februaryt Bormár zalem militaryye power hári loiyé lóti 2000or uore aam manúic ókkol mari félaiyé dé híyan dahá gil. Wang Yiye Bormár ijjot dec bidecór samne basaibolla karwai gorí zaibou buli hoiyé, zeçé samne yó Cainaye UNot nizor veto estemal gorí Bormár hílaf UNor pabondi ókkol foittor dibou buli mahér ókkole hoór. Gelde Eprilot Wan Mangloin Caina sófor goijjíl de híya Wang Yi ye híbare welkam zanail, zeçé híya Bormar hálot zendila óibo ók, Cainaye hámica Bormare basai zaibo buli hoóil de híyan dahá gil. Wang Yir dabi mozin dhákot decór siyasi karwai Cainaye hámica Bormare samne raké, ar Bormar fúañti Cainaye aró ricta dóro goríbolla razi asé buli hoiyé. Bormat zulumor karwai solé de hínor babote Wang Yir dabi mozin híbar decé Bormat bekkún partiye mili nizor mosola ókkol hál goré de híyan saá buli hoiyé. Borma de Cainar foren ministar eibar dola óiye de héçe dunú decór tejaroti projekt ókkol hára hára hótom goríbolla razi óiye, zeçé dunú decé Arkanor cokfir gáñthir babote hotá solaiye de asé. Cainaye Bormare estemal gorí Indiyar dóijjat nizor karwai baraibólla saár, ar fúañti fúañti nizor fáidalla tejarot ókkol goríbolla saár de asé. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibálla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.